с ребятами из Чеченской Республики тебе спеть какую-нибудь песню. Вы знаете какую-нибудь русскую народную, такую заводную? Вот этот барабан отдает всю движуху просто. يتشحكي دور ورقة السنة ورقة روحي ويخوني خش سنة ميحكرش اللي يخش ليلة والو صفودة والله رحوح يسدينا ميحكرش ويخش ليلة والو صفودة والله رحوح يسدينا تيجي بيجي تروجي إيديني جا إيديني جا تيجي بيجي تروجي إيديني جا إيديني جا Это новый вариант. Такая чеченская версия этой песни. Самый неожиданный вариант, я думаю, этой песни. После рекламы мы